Apa hukum wanita yang sedang berhadas besar, haid atau nifas, mengaji Quran dengan menggunakan mushaf Al-Quran? Hadirin dan hadirat, pertanyaan ini sudah selalu dipertanyakan. Membaca Al-Quran, kata para ulama, tidak salah dalam keadaan haid dan nifas. Apalagi ayat Quran itu merupakan ayat-ayat wirid. Wirid maknanya amalan tetap pagi petang. Kita akan dianjurkan pagi baca 10 ayat surat Al-Kahfi. Kita juga digalakkan pada hari Jumat baca 10 ayat pertama dari surat Al-Kahfi. Rasulullah juga bersabda, siapa yang membaca surat Al-Baqarah 10 ayat, 5 ayat pertama, Ayatul Kursi, dan 2 ayat berikutnya, dan 3 ayat terakhir Al-Baqarah, niscaya Allah akan lindungi dia, dirinya, keluarganya, dan hartanya. Bila itu dilakukan pagi dan petang, itu namanya wirid. Para ulama sepakat mengatakan iya boleh. Begitu juga bagi wanita-wanita yang penghafal Quran. Mereka kadang-kadang datang haid sampai 5 hari, 7 hari, 10 hari. Bila Quran tidak dibaca, mereka akan lupa. Kata Imam Malik, boleh baca Quran bagi orang yang berhadas besar. Cuma yang mereka berbeza pendapat bila memegang mushaf. Memegang. Sebab ada ayat Quran yang menyebut jangan hendaknya Quran itu disentuh kecuali orang yang suci. Walaupun ada bermacam-macam tafsiran yang suci itu. Ada yang mengatakan malaikat. Ada pula yang mengartikan mesti bersuci. Suci dari hadas besar. Juga hadas kecil. Nah, bila terhadap khilaf ini, nasihat Ustaz, kalaupun dalam hadas besar haid atau nifas, boleh baca Al-Quran. Terutama ayat-ayat Quran yang menjadikan wiridan, seperti baca Ayatul Kursi dan 3 qul sebelum tidur. Begitu juga menjadi wiridan, membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, bermula dari amanar Rasul, kemudian fansurna 'alal qaumil kafirin bahagian akhir, cukuplah baginya mendapat perlindungan daripada Allah. Itu namanya wiridan. Tidak jadi masalah. Bacalah. Cuma bagi pandangan Ustaz, kalau sedang berhadas besar, hindarkan, jangan menyentuh Al-Quran. Jangan menyentuh Al-Quran. Walaupun perkara itu khilaf para ulama, kita hindarkan daripada khilaf itu lebih baik. Hindarkan diri dari khilaf itu lebih baik. Kita banyak hafal ayat-ayat Quran, surah-surah pendek, 3 qul, Ayatul Kursi, Ad-Duha, At-Tin, Alam Nashrah, semuanya boleh kita baca. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya sangat rasa sakit sehingga tidak mampu, tak dapat tidur. Sakit yang sangat-sangat setelah dioperasi buang rahim. Karena sakitnya yang bersangat-sangatan sampai tidak boleh tidur, Pak Ustaz. Saya ingin tanya, boleh tak saya minum minuman yang memabukkan
semata-mata karena ingin supaya hilang rasa sakit. Hadirin dan hadirat, khasnya penanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesuatu yang haram tidak akan berfungsi sebagai obat. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, jangan minum arak, jangan minum khamar, mengharapkan mabuk. Bila mabuk, kita tak terasa rasa sakit. Sebaiknya pergi kepada doktor. Doktor ada cara. Apakah dengan menelan painkiller supaya hilang rasa sakit? Atau sesuatu yang doktor lebih tahu. Bagi Ustaz, jangan minum minuman yang memabukkan semata-mata karena ingin menghilangkan rasa sakit. Dia tidak termasuk bab darurat. Sebab ad-darurat itu ada 5. Satu di antaranya bila menyangkut nyawa. Bila menyangkut nyawa, maknanya kita boleh mati. Nah, ketika itu berlakulah kaedah ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat atau emergency, maka yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Boleh mati setelah 2 minggu tidak makan. Tiba-tiba jumpa bangkai. Bangkai itu haram. Atau daging babi. Itu haram. Boleh dimakan kalau hanya itu yang ada untuk dimakan untuk kelangsungan hidup. Yes. Sakit, dia tidak ada kaitannya dengan kematian. Nasihat Ustaz, pergi dan tanya dokter. Jangan minum arak. Yang ketiga, ada penceramah Pak Ustaz yang kata ketika khatib sedang duduk di atas mimbar, begitu menyelesaikan khutbah pertama, duduk. Duduk sejenak, kemudian sambung lagi dengan khutbah yang kedua. Kononnya, menurut Ustaz tersebut, bagus kita baca sambil pegang dada kita, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Besar fadilat dan ganjarannya. Lalu Ustaz ditanya, ada dalilnya ke ucapan itu sambil pegang dada? Fadilatnya sangat besar. Ahmad Ruhullah. Rahmat. Ahmad itu adalah roh Allah. Muhammad kekasih Allah. Jawabnya ringkas saja. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapan itu. Cuma para ulama pernah mengatakan, karena Nabi bersabda, tidak ada satu timing pada hari Jumaat yang bertepatan doa pada timing itu kecuali Allah kabulkan permohonannya. Ada yang mengatakan doa yang dipanjatkan itu ketika imam sedang duduk di antara 2 khutbah. Yang itu memang ada. Itu pun pandangan daripada ulama. Malah pendapat yang lebih kuat timing itu seperti yang kita sebut semalam, yaitu in between asar to maghrib. Itu timing yang sangat makbul bila kita berdoa. Adapun zikir yang disebut tadi, pegang dada, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah, tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong jangan amalkan. Yang keempat, Ustaz kata majlis ilmu itu banyak membawa barakah. Semalam kita telah bahas tentang al-barakah, iaitu ganjaran yang banyak. Diambil dari kata birkah, iaitu kolam.
Sebab al-barakah dia membawa makna sebagaimana makna kolam. Banyak airnya dan tetap airnya. Yang menjadi pertanyaan, Pak Ustaz, majlis ilmu itu macam-macam. Majlis ilmu yang macam mana, Pak Ustaz? Hari ini sungguh banyak majlis ilmu yang diisi oleh ustaz yang merapu, yang cakap suka-suka hati tanpa membawa dalil. Kami orang awam tak mampu membezakan mana ulama sebenarnya. Apa maksud ulama, Pak Ustaz? Bagus. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran surat Fatir, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sesungguhnya hamba Allah yang paling takut kepada Allah adalah ulama. Oleh sebab itu bila menyampaikan agama Allah, agama Islam, tidak merujuk kepada kata-kata Allah atau firman Allah, tidak merujuk kepada hadis Nabi, begitu berani tak takut menyampaikan perkara-perkara yang tidak ada asas, Ustaz berpendapat itu bukan ulama. Ciri-ciri ulama, kalau tak salah ayat 32 atau 33 dari surat Fatir. Sesungguhnya hamba-hamba kami yang paling takut kepada Allah adalah ulama. Itu sebabnya kita mesti ada rasa takut dalam menyampaikan ajaran agama, kecuali bila ajaran itu ada dalilnya. Kita bawa dalilnya Quran dan sunnah Nabi. Sebab dia takut kalau dia salah dalam menyampaikan, lalu orang ramai yang dengar ikut, dia kena tanggung dosa orang ramai itu. Itu ayat Quran. Hadis Nabi pula. Apa kata Nabi? Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah penerus tugas nabi-nabi. Nabi menyampaikan ajaran Allah dengan membawa ayat Quran. Dan Nabi itu maksum. Itu namanya ulama. Berdasarkan hadis ini, ulama bila mereka menyampaikan ajaran Islam kepada jemaahnya macam yang Nabi sampaikan. Bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi. Senang saja. Itu sebabnya walaupun kita orang awam, kita boleh dengar. Macam tadi, ulama mengatakan, bila khatib sedang duduk di antara dua khutbah, pegang dada, baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Dari mana dasarnya cakap macam itu? Tolong abaikan saja. Jangan ikuti. Yang datang dari Nabi SAW, Abi Salat, istighfar 3 kali. La ilaha illallah wa la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekian kali. Maghrib dan subuh 10 kali. Allahumma antas salam wa minkas salam. Ayatul Kursi. Itu yang perlu disampaikan. Karena ada contoh dari Nabi. Kita baru bercakap semalam tentang kewajiban kita terhadap Nabi. Petang semalam. Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi Muhammad itu role model. Lihat ayat 31 dari surat Ali Imran.
Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adalah diri Rasulullah itu bagimu contoh teladan yang terbaik. Ini rekomendasi langsung daripada Allah. Lalu kita tak mau ikut. Oleh sebab itu awam macam mana pun tak boleh fikirkan antara orang yang menyampaikan dengan dalil dengan orang yang menyampaikan suka-suka hati, pakai akal saja, pakai akal saja. Ustaz tidak begitu suka menggunakan istilah kami orang awam, kami orang awam. Padahal dah belajar bertahun-tahun dah, tetap saja ingin mempunyai gelaran orang awam. No. Ini gunanya kita belajar dengan manhaj. Ini tiap minggu kita bedah kitab sampai 5, 6, 7 kitab. Dah bertahun-tahun masih lagi mendakwa kami orang awam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tak susah nak kenal mana ulama yang patut diikuti dan mana yang patut kita jauhi. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innama akhafu ala ummati al-a'immatal mudhillin." Yang aku paling takut menimpa umatku pada akhir zaman, munculnya imam-imam yang menyesatkan. Ajar yang bukan-bukan. Ada unsur syirik, ada unsur khurafat, ada unsur bid'ah. Itu bukan menyelamatkan jamaah, tapi turut membinasakan jamaah. Pak Ustaz, pertanyaan yang kelima. Hukum wanita umrah tanpa mahram. Sah atau tidak umrah orang tersebut? Ini wanita ya, bukan laki-laki. Wanita ada satu tambahan syarat bila bepergian berhari-hari dalam jarak yang jauh, kata Nabi, hendaklah disertai mahram. Sama ada suami, atau ayah, atau atuk, uncle, adik-beradik, itu mahram. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini para ulama berbeza pendapat. Sebab memahami hadis Nabi ini ada dua sudut. Ada namanya tekstual, harfiah, tekstual, berdasarkan teks hadis. Ada hadis ditinjau dari sudut kontekstual, konteksnya, pemahamannya, kondisinya. Memang ada hadis, jangan hendaknya wanita bepergian dalam jarak yang jauh kecuali bersama mahram. Hadis sahih. Tapi ada pula hadis yang lain. Wanita boleh bepergian andai kata dia yakin perjalanannya itu aman daripada fitnah. Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah ditemani oleh beberapa rakan-rakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka bukan mahram. Jadi ringkasnya, pendapat yang pertama, setiap bepergian mesti memakai ihram, memakai bersama mahram. Itu satu. Pendapat yang kedua, mereka boleh bepergian asalkan ada kawan, minimal 2 orang. Makin ramai makin bagus, sama wanita. 5 orang, 7 orang, 10 orang, sesama wanita.
dengan syarat perjalanan itu aman. Zaman Nabi adanya kewajiban pakai mahram karena berjalan padang pasir, tidak aman daripada gangguan. Hari ini dengan pesawat, beberapa jam sampai ke destinasi. Apalagi sesampainya destinasi, ada orang yang menyambut pula di airport. Oleh sebab itu dalam kontekstual pemahaman hadis itu, jika perjalanan itu dirasakan aman, tidak timbul fitnah, dibolehkan. Tapi mesti ada kawan. Paling kurang 2 orang. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua ini. Hukumnya boleh. Dan umrahnya diterima insya-Allah. Sah, tidak batal. Wallahu a'lam. Yang keenam, Pak Ustaz, jika kita mati, apakah qarin kita juga akan mati? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Apa makna qarin? Qarin maknanya syaitan pengiring. Sebenarnya qarin kita ini menurut bahasa ya, bukannya syaitan. Malaikat juga qarin. Menurut bahasa. Betul tak setiap manusia ada 2 malaikat pengiring, Raqib dan Atid, yang akan mencatat amal baik kita dan amal jahat kita. Itu tugas Raqib dan Atid. Qarin maknanya yang senantiasa mengiringi kita. Itu dari kalangan malaikat. Adapun sabda Nabi, setiap manusia ada qarin, dengan maksud syaitan pengiring. Sehingga sahabat bertanya, apakah Tuhan juga ada syaitan pengiring yang dipanggil qarin? Kata Nabi, iya. Aku juga ada qarin. Cuma berkat rahmat Allah kepada aku, qarinku telah memeluk Islam. Sehingga dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik belaka. Itu sebabnya Nabi Muhammad maksum. Nah, ditanya apabila kita mati, apakah qarin kita juga mati? Ustaz Arab, pertanyaan ini jangan ditanya. Sebab itu menyangkut perkara gaib. Mungkin ada yang bertanya, apakah setelah kita mati, Raqib dan Atid juga mati? Kita tak boleh tanya macam itu. Karena ini menyangkut perkara gaib. Dan tidak ada keterangan daripada Allah dalam Quran, tidak ada keterangan dalam hadis Nabi tentang nasib qarin tersebut setelah kita mati. Baiknya diamkan saja. Kalau boleh jangan tanya. Tak perlu ambil tahu. Yang perlu ambil tahu itu, saya nanti masuk kubur akan dapat nikmat atau azab. Dan kita tahu, azab itu karena dulu kita durhaka kepada Allah ketika di dunia. Suruhan tidak dibuat, larangan tidak dijauhi. Itu yang perlu kita ambil tahu. Tanda orang beriman yang berakal ada 2. Banyak ingat pada mati. Dan yang kedua, senantiasa memperbaiki bekal untuk dibawa sesudah mati. Tentang kemana qarin, tentang kemana Raqib dan Atid, sebaiknya jangan tanya. Tak perlu ditanya. Sebab tidak ada keterangan daripada Allah dan Rasul. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, bila kita baca Ayatul Kursi atau 10 ayat dari surat Al-Baqarah, syaitan akan lari. Apakah ketika itu qarin kita juga akan menjauhi kita, Pak Ustaz?
Hadirin dan hadirat, sungguh banyak dalil-dalil dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa ayatul kursi berperanan menjauhkan kita daripada syaitan, atau syaitan akan menjauh, akan lari bila kita baca ayatul kursi. Begitu juga 3 qul. Begitu juga apabila kita baca 10 ayat pertama, 10 ayat dari surat Al-Baqarah. 5 pertama ayatul kursi dan 2 berikutnya dan 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Tertera di dalam kitab wirid Rasulullah pagi dan petang. Bila kita amalkan itu, insya-Allah Allah akan pelihara diri kita, keluarga kita dan harta kita dari perkara-perkara yang tidak kita inginkan. Nah, bila ditanya, apakah kita baca itu syaitan akan lari? Betul? Begitu kata Nabi. Tapi ingat, tafsir daripada Khannas, Imam Ibnul Qayyim menyebut, min syarril waswasil khannas. Aku berlindung kepada Tuhan pencipta manusia, Tuhan yang memiliki manusia, Tuhan yang wajib disembah oleh manusia. Lalu kita minta perlindungan Allah daripada apa? Min syarril waswasil khannas. Daripada godaan syaitan yang datang dengan cepat dan pergi dengan cepat. Itu mana khannas. Betul bila kita baca ayatul kursi dia lari. Tapi lari bukan untuk seterusnya. Bila kita dah mula leka, dia datang lagi. Kita baca lagi 3 qul, lari lagi. Tapi dengan kehidupan dunia, kita mula leka, dia datang lagi. Pergi datang. Itu kerja syaitan. Betul, bila kita baca ayatul kursi, dia lari. Tapi bukan lari untuk selama-lamanya. Dia akan datang lagi. Itu maksud daripada tafsiran Khannas. Sehingga dia dijadikan sifat bagi syaitan. Oleh sebab itu, ketika kita ingat Allah, dia akan lari. Tidak ada jalan lain supaya syaitan itu tidak mendekati kita. Banyak ingat pada Allah. Ingat kepada Allah ada 3 jenis. Ada zikrul lisan, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Baca ayatul kursi, baca 3 qul. Baca surat Al-Baqarah. Sabda Nabi, la taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah, la yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu bagaikan kuburan. Rumah yang senantiasa dibaca Al-Quran, syaitan tak boleh masuk. Power surah Al-Baqarah. Lebih-lebih lagi ayat 255 yang dipanggil dengan ayatul kursi. Begitu juga ayat 2 terakhir. Amanar Rasul dengan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Siapa yang membaca 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah pada waktu malam, maka memadailah dia mendapat perlindungan daripada Allah. Itu sebabnya, ibu-ibu, ini bukanlah riak. Setiap pagi, habis saja salat subuh, Ustaz akan buka Ustaz punya komputer, cari ayat-ayat atau surah-surah Al-Quran dibaca oleh qari-qari dunia. Baca. Terus membaca. Hanya tekan saja. Sebab kita ada program ini. Ustaz sedang ceramah. Al-Quran sedang dibaca di bahagian hadapan rumah. Rumah kita jadi diberkati. Syaitan tak berani masuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu zikrul lisan, termasuk tilawah Al-Quran. Zikir yang kedua, zikrul qalbi.
Hati hendaklah senantiasa ingat kepada Allah. Ingat pada hukum hakam Allah. Nah, yang terakhir, zikrul amal. Salat duha. Salat rawatib. Salat fardu pada awal waktu. Berbuat, pokoknya berbuat. Berbuat baik, ihsan pada ibu bapa. Berbaik-baik dengan jiran tetangga. Itu namanya zikrul amal. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.